After BBC 2 Northern Ireland heads for Rome. Le linn an séú agus an seachtú céad déag, ba bhlár catha an Eoraip ó thaobh na diagachta de, agus cúrsaí creidimh mar mhórchreamh spairne. Bhí impireachtaí agus ríochtaí in adharca a chéile mar gheall ar chreideamh. Ba ollchluiche fichille den ard-aicme a bhí ann, ach na gnáthdhaoine agus an seasamh a bhí á ghlacadh acu mar mhionphíosaí sa mhórchluiche céanna. Mise an Dr Art Hughes, teangeolaí agus léachtóir. Sa tsraith seo de cheithre scannán, tá mé ar turas fiosrachta ar fud na hEorpa. Tá mé ag plé le cuid den obair a rinneadh le gnéithe den chultúr Gaelach a chaomhnú le linn tréimhse ghruama i stair na hÉireann, nuair a bhí bunchoincheap an Ghaelachais féin faoi mhórbhagairt. Seo í an Róimh, príomhchathair na hIodáile agus iar-lárionad ar feadh na gcéadtaí bliain d'Impireacht na Rómhánach. Is í an Chríostaíocht an reiligiún is leithéadaí ar domhan agus is í an Caitliceachas Rómhánach an aicme is forleithne den Chríostaíocht féin. Is í an Vatacáin i gcroílár na Róimhe ceanncheathrú an Chaitliceachais. Go luath sa tseachtú céad déag, chuir Rí na Spáinne an Proinsiasach Éireannach Luke Wadding anseo chun na Róimhe ar chúrsaí diagachta. Ach thug an turas seo seans do Luke Wadding coláiste a bhunú do na Gaeil le páirt a bheith acu i stair ghlórmhar na cathrach seo insa Róimh ó shin i leith. Rugadh Luke Wadding i bPort Láirge sa bhliain 1588 agus nuair a fuair a tuismitheoirí bás den phlá tús an tseachtú haois déag, an driotháir ba shine a bhí aige, thóg sé Wadding go dtí an Phortaingéil agus chuaigh sé féin isteach i gColáiste na nGael i Lisbon sa bhliain 1603 agus níor fhan sé ann ach ar feadh sé mhí agus ansin chuaigh sé isteach sna Proinsiasaigh. D'fhág Wadding Éire mar dhéagóir ach choinnigh nasc láidir spioradálta lena thír dhúchais i rith a shaoil, agus is í an spioradáltacht Éireannach seo a bheireann sé chun na Róimhe leis. I ndiaidh roinnt blianta sna Proinsiasaigh, Thuill sé clú dó féin mar intleachtaí diagachta. Ag an am céanna bhí Rí na Spáinne, Pilib III, bhí seisean ag iarraidh, bhí sé ag iarraidh brú a chur ar an bPápa sainmhíniú a dhéanamh ar an teagasc faoi ghiniúint Mhuire gan Smál, agus chuir sé toscaireacht chun na Róimhe. Toghadh Wadding mar chomhairleoir diagachta don toscaireacht. Ba dhíbhirgeach dúthrachtach a thug sé faoin turas is creidbheáil dhocht aige gur mhór a rachadh teagasc soiléir Críostaí chun tairbhe d'Éireannaigh sa bhaile. B'iomaí Éireannach sa Róimh roimh am Luke Wadding ar ndóighe, de bharr an Reifirméisin reiligiúnda agus thionchar Eaglais na Róimhe ar na hÉireannaigh a d'fhan dílis don Chaitliceachas. Bhí an-bhaint ag cathair na Róimhe san Athleasú Caitliceach, mar is eol do chuile dhuine, agus bhí easpaig Éireannaigh ag dul go minic chuig cúirt na Róimhe i rith an séú haois déag. Sé an fhadhb a bhí acu ná go raibh an rialtas Sasanach ag cur easpaig nua isteach in Éirinn agus bhí na sean-easpaig ann fós agus mar gheall air sin bhí siad faoi mbrú dul thar lear chun tacaíocht a fháil. In 1607, i ndiaidh blianta ag cogaíocht le Sasain, b'éigean d'Aodh Ó Néill is d'Iarlaí Uladh tacaíocht a lorg thar lear. An Spáinn an chéad rogha a bhí acu, ach séideadh go cósta na Fraince iad is diaidh ar ndiaidh rinn siad ar an Róimh is d'fhág a gcnámha anseo in Eaglais San Pietro di Montorio. Seo muid ag uaigh Aoidh Mhóir Uí Néill, Hugonis Principis Ó Néill, Ossa na Cnámha. Bhain sé Leath an Átha Buí, rud a thuill clú mór dó mar ghinearál ar fud na hEorpa. Ach i 1602 cailleadh Cath Chionn tSáile. Agus 5 bliana ina dhiaidh sin d'imigh sé féin agus uaisle Chúige Uladh ar imeacht na nIarlaí. Cé go raibh pleananna aige le pilleadh ar Éire d'éag sé anseo i 1616. agus ní fhaca sé cnocáin ná gleanntáin na hÉireann arís níos mó. Tharla bunú Coláiste na nGael san Eoraip le linn cogaíocht Uí Néill in Éirinn, a imeacht chun na hEorpa agus a bhás sa Róimh. B'iomaí coláiste Éireannach ar an fhód fán am ar bhain Wadding an Róimh amach, ach d'fhág a sheal siúd sa Róimh oidhreacht a mhaireann go dtí inniu féin. Tá an láthair láidir Éireannach i Róimh an lae inniu mar léiriú ar bhuantionchar Wadding, agus labhair mé leis an Athair Caoimhín Mac Giolla Easpaig. Cad é mar tá na hÉireannaigh, cad é mar atá ag éirí leo sa chathair seo sa lá atá inniu ann? Dáiríre, tá éagsúlacht ag baint le pobal na hÉireann ins an chathair anois. Tá, dar ndóighe, tá an pobal eaglasta agus tá siad sin ann inniu mar a bhí siad ariamh agus tá siad measartha láidir go fóill. Agus fosta tá léar mór tuataí ann, rud nach mbeadh ins na glúnta a chuaigh romhainn, daoine atá lonnaithe anseo sa Róimh, pósta anseo, atá ag obair agus a bhfuil teaghlaigh acu anseo agus tá mé ag déanamh go bhfuil ag éirí go maith leo sin. Tá an láthair Éireannach sa Róimh chomh láidir sin de bhrí gur bhunaigh Wadding dhá choláiste Éireannach i gcroílár na cathrach. D'oibríodh Wadding i gcomhpháirt le Cúirt na Spáinne ar bhunsprioc, sé sin, sainmhíniú soiléir a bhaint amach do ghiniúint Mhuire gan Smál. Bhí an-spéis ag Wadding sa diagaire meánaoiseach Proinsiasach John Duns Scotus, mar is eisean is túisce a rinne forbairt ar an teagasc faoi ghiniúint Mhuire gan Smál. Ina theannta sin, cheap Wadding, bhí dul amú air sa méid seo ach cheap seisean go mba Éireannach é. Dá bhrí sin bhí cúiseanna tírghrácha aige chomh maith le cúiseanna diagachta aige chun spéis a chur i scríbhinní Scotus. Cé gur bhain Wadding le teaghlach de chuid na Sean-Ghall, bhí bród air as a chúlra Gaelach agus ba fhonnmhar a thug sé faoi Naomh Íosodór a bhunú mar choláiste Éireannach le printísigh oirnithe a sholáthar don mhisean Éireannach. Táthar ag athchóiriú an choláiste seo inniu faoi stiúir reacaire na linne seo, an tAthair Mícheál Mac Craith. Seo Luke Wadding, dealbh a tóigeadh sa bhliain 1958. Bhunaigh sé an áit seo sa bhliain 1625 agus tháinig sé chun na Róimhe sa bhliain 1618 agus chaith sé an chuid eile dá shaol sa Róimh agus an clochar a bhí anseo a bhí bunaithe ag Proinsiasaigh Spáinneacha nuair a thit siad sin i bhfiacha agus bhí an clochar mar ualach ar ghinearál an oird, d'iarr sé ar Wadding an áit a thabhairt as láimh agus dúirt sé go mbeadh sé sásta sin a dhéanamh ar aon choinníoll amháin, sé sin go mbeadh sé in ann cliarscoil a dhéanamh as do Phroinsiasaigh óga na hÉireann agus bhí an Ginearál an Oird sásta leis sin. D'fhoilsigh Pápa Urban VIII bulla oifigiúil bunaithe an choláiste i nDeireadh Fómhair 1625 agus cláraíodh scoláirí ann láithreach lom. Tá ceiliúradh ar an Ghaelachas á dhéanamh sa choláiste ariamh ó shin. Tá muid inár seasamh anseo lasmuigh de phríomhdhoras an tséipéil, sa phorsáid, sa portico, a thóg Wadding idir 1640 agus 1645, ach bhí sé ag iarraidh an-bhéim a chur ar fhéiniúlacht na hÉireann. Sé rud a rinne sé, fuair sé ealaíontóir chun pictiúr de Naomh Pádraig a dhéanamh ar chlé agus ceann de Naomh Bríd ar dheis. Agus chomh maith le Pádraig Naofa, chuir sé véarsa os a chionn as Féilire Aonghusa ó ré na Sean-Ghaeilge a théann siar go dtí an bhliain 830. Bhí sé ag iarraidh a chur in iúl do mhuintir na Róimhe agus do dhuine ar bith a thiúrfadh cuairt ar an séipéal seo gur tír ar leith í Éire, tír lena naoimh féin agus lena teanga féin. Tá an rann Sean-Ghaeilge a leanas as Féilire Aonghusa os cionn dhealbh Naomh Pádraig. Lasair gréine gile, aspal Éireann óigh, Pádraig agus a mhílte, dídean dúinne 'nár dtruaighe. Rann Sean-Ghaeilge eile os cionn Naomh Bríde. Bríd caoin chaomh, ceannasaí bhreá rialta Éireann, go gcumhdaí Muire 's Bríd naofa sinn go deo. Agus sin, má thógaimid an dá fhresco in éineacht, tá béim ar an teanga, béim ar an naofacht agus béim ar an ríocht mar ríocht ársa. Agus sin ráiteas thar a bheith láidir faoi fhéiniúlacht na hÉireann. Ar bhealach éigin ba ailtire é Wadding do náisiún nua na hÉireann. Ó déarfainn ailtire thar a bheith comhfhiosach, thuig sé go maith cad a bhí ar bun aige. Thuig sé goidé na cártaí a bhí le himirt, goidé a bhí le cur ar taispeáint. Chuaigh Wadeen céim ní b'fhaide lena dhearcadh sa ráiteas seo os cionn an taobhdhorais in aice le Naomh Bríd. Má tá deacrachtaí agaibh san oileán seo, cuirtear iad faoi bhráid na cathaoireach aspalta. Faoi mar is Críostaithe sibh is amhlaidh is Rómhánaigh sibh. Agus sin arís ráiteas an-láidir faoi dhílseacht na hÉireann don Róimh ón gcéad lá riamh. Agus á gceangal le chéile, Éire agus an Róimh. Á gceangal le chéile. So sin arís eile Wadeen ag cineál neartú an naisc i gcónaí. Tá Eaglais Choláiste Naomh Íosodóir ar cheann de na heaglaisí is suntasaí de Mhachaire riamh, agus Luke Wadeen a bhí taobh thiar dithe. Tá altóir mhór agus sé mhionséipéal inti, is ealaín ghleoite in achan cheann acu, ach amháin i Séipéal na Croise Naofa, ar an ábhar gur sciob saighdiúirí ealaín an tséipéil áirithe seo le linn ionsaí Napoleon ar an Róimh. Tá ceann acu le fáil i ndánlann i mBoston anois, ceann eile in iarsmalann lasmuigh den Róimh agus ceann eile fós, creidim, i Salamanca, san Ard-Eaglais ansin. Scríobh mé chuig an dánlann i mBoston agus bhí siad thar a bheith, thar a bheith cairdiúil, fáilteach agus mhínigh siad dom gur cheannaigh siad an pictiúr sa bhliain 1978 ó chomhlacht idirnáisiúnta ealaíne agus scríobh mé chuig an gcomhlacht sin agus Freagra thar a bheith gonta, Ar an drochuair, tá ár gcáipéisí don bhliain 1978 i ndroch-chaoi. Ba léir nach raibh siad ag iarraidh dul i dteangmháil ar bith liom ná rud ar bith a mhíniú dom. Caithfidh muid veain a fháil, a Mhícheáil. Rachaidh muid thart le péire miotóg agus gheobhaidh muid na pictiúirí seo ar ais sa séipéal seo. Sin misean beag dúinn. Ach ar bhealach, labhraíonn an folús i bhfad níos láidre. Feiceann tú cad a tharlaíonn i gcúrsaí cogaidh agus cad a tharlaíonn do lucht ealaíne agus d'earraí ealaíne i gcúrsaí cogaidh. So ar bhealach is maith liom an folús. Chaith muid seal ama ag breathnú ar iontas na séipéal áille in Eaglais Naomh Íosodóir, ach tá Séipéal Mhuire gan Smál lárnach i stair is in eisiúint an Choláiste. Sílim gur seo an altóir is fearr liomsa sa rud uilig, a Mhícheáil. Bhuel, seo b'fhéidir, seo í an altóir is mó b'fhéidir a sheasann amach saghas mar bhuaic ar an obair ar fad a bhí déanta ag Wadding sa Róimh, an chúis a thug chun na Róimhe an chéad lá riamh é agus saghas an saothar ar lean sé ag gabháil dó in imeacht na mblianta ar fad a chaith sé sa Róimh go dtí go bhfuair sé bás. Déarfainn dá mhéid a bhí déanta aige ar son na hÉireann, ar bhealach go bhfaca sé an obair a bhí déanta aige ar son ghiniúint Mhuire gan Smál, gur b'in buaic iomlán a chuid oibre. Agus ag an am céanna, toisc gur chreid sé go mba Éireannach é Scotus, ar bhealach d'fhéadfá a rá saghas nach bhfuil an tÉireannachas scartha ón deabhóid a bhí aige do ghiniúint Mhuire gan Smál, ba rud Éireannach é. Maíonn dogma Mhuire gan Smál gur gineadh Muire ar dhóigh eisceachtúil, ó coinníodh a hanam saor ó smál ón am ar gineadh í is gur fhan sí saor ó pheaca. Is gnách go ruaigtear an bunpheaca as Caitlicigh ar uair a mbaiste, ach níorbh éigean seo a dhéanamh i gcás Mhuire, ó tharla gur caomhnaíodh a hanam agus gur coinníodh saor ó smál agus ón mbunpheaca í. Anois, a Mhíchíl, tá an ealaín anseo go gleoite. Agus tá Piúratánaigh ann, cé nach díobh sin mé, b'fhéidir, a mbeadh ceist orthu nó iontas orthu fán dealbh iontach seo den bhean uasal seo sa bhán. Cad é an scéal atá taobh thiar den dealbh seo, a Mhíchíl? An ceathrar ban atá anseo, na ceithre shuáilce atá iontu, agus ar dheis tá ceart agus cóir agus ar chlé tá an charthanacht. Agus léirítear an charthanacht i gcónaí mar bhean thar a bheith dea-dhéanta, mar bhean mhórchíochach, mar go mbeadh sí fial lena cuid bainne chun tál ar na bochtáin. Bhí dúthracht ag Wadding ní amháin do ghiniúint Mhuire gan Smál ach do chliú Naomh Pádraig fosta. Is é Wadding a bhí taobh thiar den stádas atá ag Lá'l Pádraig mar fhéile náisiúnta. Tharla seo sa Róimh don chéad uair in 1630. Mar shampla den tábhacht a bhaineann le Pádraig Naofa san áit seo, chonaiceamar níos túisce é lasmuigh den séipéal, chonaiceamar é ar ball beag ansin, anois thuas ansin tá pictiúr de Phádraig Naofa ón naoú haois déag, agus thuas ansin ar barr tá múrphictiúr ón dara leath den seachtú haois déag faoi Phádraig Naofa. Agus tá traidisiún sa teach. a théann siar cúpla céad bliain. An pictiúr seo, Lá 'le Pádraig, tógtar anuas é agus cuirtear in airde é ar Sant'Isidoro ar an ard-altóir. Mar sin, Lá 'le Pádraig, bíonn Pádraig féin le feiceáil os cionn na príomhaltóra sa séipéal anseo. Agus is dócha anseo nuair a tchí tú Naomh Pádraig agus Naomh Bríd agus ansin ar ndóigh mar n-athair spioradálta féin Naomh Proinsias gur suimeann sin suas cuid mhór de do chuid spioradáltachta ansin. Tá, tá spioradáltacht iomlán is dócha na bProinsiasach Éireannach le feiceáil sa séipéal seo. Cuirtear le háilleacht Shéipéal Choláiste Naomh Íosodóir ar dhóigh bhrónach sa mhéid is go bhfuil leaca cuimhneacháin ann do chuid de na sár-scoláirí Gaelacha a chónaigh is a shaothraigh anseo. Ceapadh Aodh Mac Aingil mar Ard-Easpag ar Ard Mhacha a d'éag anseo sula dtiocfadh leis pilleadh ar Éirinn, agus mar aitheantas ar mhór-obair Mhaidín tá d'onóir aige a bheith curtha i lár na príomh-altóra. Má bhreathnaímid ar an Laidin, saghas De Ecclesia, Religione et Patria Benemerito. Fiú amháin má bhí meas air, ó thaobh na hEaglaise dó, ó thaobh an chreidimh dó ach freisin ó thaobh na tíre dúchais dó. Tá sé, tá sé ar, an rud atá feicthe againn ó thánamar isteach anseo, an bhéim seo ar an tír dhúchais chuile áit. Deirtear freisin saghas gur scríobh sé stair an oird, Totius Ordinis Minorum Chronologico Patriae, agus tá píosa an-dheas ag an deireadh a deir má tá na cnámha á gcoinneáil ag an marmar, tá a spiorad, coinníonn na réalta an spiorad. Agus sílim gur deas an mana é sin. Tá daoine ann a deir gurb é Wadding an tÉireannach is tábhachtaí ar fad de chuid an tseachtú haois déag. Mothaíonn muid anáil Wadding mar a bheadh sé beo san áit seo i gcónaí. Tógadh an Aula Maxima nó an Halla Mór i 1665. Táthar ag obair uirthi faoi láthair ach fuair na freascónna onóir ní amháin do Dhiongbháint Mhuire gan Smál ach do na Proinsiasaigh a rinne obair mhór iontach ar son na hÉireann. Ar thaobh na láimhe clé tá pictiúr de cheathrar Ard-Easpag Proinsiasach Éireannach agus bhí baint ag gach duine acu ach lasmuigh den chéad duine, eisean a chuir an t-airgead ar fáil don togra foilsitheoireachta, ach gach aon duine acu, scríobh sé rud éigin faoi ghiniúint Mhuire gan Smál nó faoi John Duns Scotus, an diagaire a bhí taobh thiar den teagasc sin. Agus ar thaobh na láimhe deise anseo tá ceathrar scoláire Proinsiasach agus gach aon duine acu chomh maith céanna gafa do theagasc faoi ghiniúint Mhuire gan Smál. Mar a fheiceann tú, tá bolgán cainte ag teacht amach as béal gach aon duine acu, rud ann thar a bheith nua-aimseartha ar nós na ngreannán nó rud éigin mar sin, agus tá gach, tá gach duine acu ag rá rud éigin moltach faoin Maighdean Mhuire. Mar shampla, an chéad duine anseo, Pléimeannach, Tomás Pléimeann, Semper Sancta, naofa i gcónaí, sin an rud atá á rá aige sin. Agus mar sin ar aghaidh, mar sin, bíodh go bhfuil gach duine acu seo thar a bheith tábhachtach ann féin, tá an seomra ar fad dírithe ar ghiniúint Mhuire gan Smál. Sin fócas iomlán an tseomra. Insíonn gach freascó a scéal féin. Is tá ceann fíorspéisiúil ag barr an halla d'fhear a raibh clú na scoláireachta agus na profléitheoireachta air. Seo Muire Seó Ficheallaigh, an fáth a bhfuil clú agus cáil air, gurb é an chéad Éireannach riamh a chuir leabhar i gcló, agus leabhar a chuir sé i gcló sa Veinéis sa bhliain 1497, agus is leabhar é faoi Scotus. an diagaire a bhí taobh thiar de teagasc faoi ghiniúint Mhuire gan Smál. Tháinig sé ar ais go hÉirinn agus ceapadh é mar Ard-Easpag Thuama agus é ar a bhealach ar ais go hÉirinn ón Iodáil fuair sé bás i nGaillimh agus tá sé adhlactha áit éigin idir Teach na bProinsiasach agus Halla na Cúirte mar atá sé faoi láthair. Rud thar a bheith spéisiúil faoin faoin bhfreascó sin ach go háirithe. Má bhreathnaíonn tú ar na cinn eile ar thaobh, ar an taobh seo den halla, níl na leacacha ag déanamh teangmhála lena chéile ach leacacha idirghlasacha, comhghlasacha atá anseo. Ní urlár amháin atá i gceist anseo ach clár fichille. Agus ar ndóigh tá muid ag breathnú ar dhuine dár sloinne Ó Ficheallaigh agus tá imeartas focal físiúil thar a bheith cliste ar siúl anseo ar a shloinne Ó Ficheallaigh. Le cois na rann Gaeilge in airde ar thosaigh an fhoirgnimh, tá imeartas focal Gaelach anseo idir ficheall is an sloinneadh Ó Ficheallaigh. Agus fianaise ann féin an t-imeartas focal seo go raibh an Ghaeilge in úsáid agus meas fiúntach uirthi i gColáiste Naomh Íosodór. San halla tá portráidí ann de Luke Mháirín féin is de na proinsiasaigh eile as Coláiste Naomh Antaine sa Lobháin, Aodh Mac Aingil, Seán Ó Cullagáin agus Flaithrí Ó Maoil Conaire. Ba de stoc shean-Ghaill Éireann Mhaidín agus ba shean-Ghaeil go leor de Phroinsiasaigh na Lobháine. Ach bhí aontú anseo eatarthu mar Chaitlicigh Rómhánacha Éireannacha agus ba fhorbróirí iad de nua-fhéiniúlacht Éireannach san Eoraip. Ba mhian le Mhaidín riamh go rachadh a thionchar ní b'fhaide ná Ord na bProinsiasach. Liom anois tá an tAthair Hugh Clifford, atá lonnaithe sa darna coláiste a bhunaigh Mhaidín sa Róimh, do shagairt thuata. An Cairdinéal Cosantóir Éireannach Ludovico Ludovisi a chuidigh le Mhaidín an coláiste seo a bhunú i 1628. Tháinig siadsan le chéile agus bhunaigh siad Coláiste na nGael agus ar dtús bhí sé ar an suíomh le Naomh Isidore agus bhí, rinne Luke Wadding go leor chun é a bhunú. Ina dhiaidh sin nuair a fuair an Cairdinéal Ludovico Ludovisi bás, D'fhág sé a chuid airgid don choláiste, an airgead a bhailigh sé, ach d'fhág sé ina will go mbeadh an airgead ag an choláiste dá mbeadh sé reachtaithe ag na hÍosagánaigh. I ndiaidh bogadh ó áit go háit, ceannaíodh an suíomh réamhullmhaithe seo mar choláiste sna 1920idí. Cliarscoil í i rith na bliana acadúla Ach teach ósta bíos ann le linn an tsamhraidh do cuairteoirí Éireannacha atá ar turas sa Róimh. Is dóigh gur ambasáid spioradálta is mó atá ann. Sea, b'fhéidir, d'fhéadfá a rá. Is dócha gur teach spioradálta é Coláiste Spioradálta le haghaidh dul i ngleic leis na naoimh agus traidisiúin uile na Róimhe d'Éireannaigh. Agus Mairfidh an láithreacht Éireannach seo anseo go deo, in do bharúil? Tá súil agam go mairfidh. Tá sé an-tábhachtach, dar liomsa, go mbeadh muid bainteach leis an Róimh, go mbeadh muid gar don Phápa, go mbeadh muid in ann a bheith i dteangmháil le Críostaithe, ár gcomh-Chríostaithe ar fud an domhain agus mar sin sílim go bhfuil sé an-tábhachtach Coláiste na nGael a bheith ag an Eaglais Chaitliceach na hÉireann anseo sa Róimh. Maireann Coláiste Pontaifúil Éireannach na Róimhe go dtínár linn féin, agus is cuid d'oidhreacht Luke Mhaidín é do náisiún na hÉireann. Tá fosta dea-spéir os cionn Coláiste Naomh Íosodór, ach ní cliarscoil Éireannach inniu í, ach ionad taighde d'Ord na bProinsiasach ina n-iomláine. Is léir gur fhág coláistí na nÉireannach ar fud na hEorpa buan-oidhreacht do mhuintir na hÉireann. I think there are probably two key legacies. On the one hand, there's the fact that the colleges educate tens of thousands of Irish students over the course of the 17th century right through to the 20th century. And obviously that's particularly important in the early modern period, the 17th and 18th centuries, where students are educated and either come back and serve in the Irish mission uh, or they enter uh, the churches of the European continent, the Spanish church, the French church, the Italian church. Uh, at the same time, the colleges are important as Irish migrant communities in their own rights. They provide focal points for Irish communities on the continent and they facilitate the emergence and growth of Irish communities in the course of the, se the 17th and the 18th centuries. Tá fosta pobail láidre Éireannacha fud fad na hEorpa. Tá mé ag bualadh le Ciara Nic Gabhann agus a fear céile Salvatore, beirt a bhuail le chéile in Éirinn ach a bhfuil cónaí anois orthu sa Róimh. Creidim san oíche go mbíonn tú i dteagmháil leis an Ghaeilge, an mbíonn? Bíonn. Thosaigh, thosaigh muid ranganna Gaeilge anseo. Agus tagann, tá grúpa beag ealaín a thagann le chéile gach seachtain agus bíonn muid. just ag tosacht amach ón tús, gcaoi go bhfuil meascán d'fhoghlaimeoirí atá ag tosacht amach don chéad uair riamh agus roinnt atá ag teacht ar ais ar an nGaeilge i ndiaidh blianta a bheith ar shiúl ón nGaeilge ach so tá sé sin iontach, iontach deas. Agus sin bunadh na hÉireann nó bunadh na hÉireann agus bunadh na hIodáile? Bunadh, bhuel den Éireannaigh, Éireannaigh den chuid is mó a bhíonn ag freastal ar an rang agus but tá páirtnéirí s'acu ag teacht leo chomh maith mar tá an-spéis acusan sa Ghaeilge agus i ndiaidh dóibh a bheith ag taisteal agus ag dul chun na hÉireann ar laethanta saoire is araile tá cineál blas éigin acu ar an nGaeilge agus spéis acu mar gheall air sin. So tá sé iontach deas go bhfuil an meascán sin againn ins an rang. Bhuel, cluinim blas iontach maith Gaeilge ag Salvatore agus cad é mar a tharla an blas sin ag Iodálach cosúil leatsa? D'fhoghlaim mé mo chuid Gaeilge i nDún na nGall, i dTír Chonaill, nó Gleann Cholm Cille. Go deas. Oideas Gael, no? Oideas Gael, Oideas Gael, Liam Mac Cunningham. Tá an locht ag Liam Mac Cunningham. Bhuel, theagasc Liam Gaeilge domhsa nuair a bhí mé 17 mbliana. So, iarscoláire mé sa Liam Mac Cunningham. Tá cumann againn anois. Agus cad é a spreag suim sa Ghaeilge agat, Salvatore? Ar an dtús, ach is mise sean go leor, ar an dtús bhí luath ochtóidí agus tríd an ceol. Agus tríd an cheol a bheith ag éisteacht an cheol thug mé faoi deara nach raibh Gaeilge teanga marbh mar an chuid is mó de na de na daoine anseo nó ceapann siad go bhfuil Gaeilge cosúil Laidin nó teanga meán-aois nó you know. Ach thug mé mar a dúirt mé leat thug mé faoi deara go bhfuil sé teanga beo agus mar sin dúirt mé liom féin níos moille níos luaithe caithfidh mé an teanga seo a fhoghlaim agus i ndiaidh blianta agus blianta bhí mé bhí mé ar eolas go raibh scoil do daoine fásta cosúil Oideas Gael agus chuaigh mé ann don chéad uair sa 99. Bhuel, bhfuil fhios agat, bhí sé iontach, iontach deas bualadh libh. Salvatore, ádh mór, maith an fear thú. Go raibh maith agat. Go raibh an pléisiúr, Art. Go raibh maith agat, a Chiara, iontach, agus coinnigí oraibh. Go raibh maith agat, go raibh maith agat, Art. Maith sibh. Go raibh maith agat. Is iontach éachtach an rud é go bhfuil coláistí Éireannacha ag feidhmiú leo sa Róimh sa lá atá inniu ann, institiúidí a leanann ar aghaidh leis an bhunobair ar chuir Mhaidín tús léi 400 bliain ó shin. Is a bhuíochas do mhórfhir cráifeacha mar Mhaidín agus mar láithrí Uí Mhaolchonaire sa Lóbháin a leag síos dúshraith do chosaint ar rud atá bunúsach is barrthábhachtach don chine dhaonna, sainiúlacht. Tá stair fhada idir Éirinn agus an Róimh ag síneadh siar 1,500 bliain. Ach cosúil leis na coláistí uilig ins an Eoraip, rinne an Róimh a pháirt ins an obair seo, le cultúr, creideamh agus teanga na hÉireann a chaomhnú. Tá an oidhreacht iontach sin a d'fhág Coláiste na nGael fud fad na hEorpa le mothú go láidir ar an turas seo. Tá sé beo inniu agus do na glúntaibh Gael atá le theacht, beidh sé ann go buan agus go deo deo na ndeor. And if you missed any of the other episodes in this series, you can download them now on the BBC iPlayer. Next tonight, lots of faces you'll recognise in our late film comedy. We're about to release the wedding video.